Modern studies about the mind and emotions have changed the way the world looks at human nature. They've also raised discussion whether natural inborn inclinations can actually be disciplined. A review of Torah's approach to the subject. מען זעט אין טבע בני אדם ווי דער רמב ם אליין רעכנט אויס אין הלכות דעות וכיוצא בזה, אז ס'איז דא א מענטש וואס ער ווערט געבארן א כלאי, א קמצן, און א מענטש וואס ווערט געבארן א מבזבז, א שוע וואס ער איז מבזבז, ועל דרך זה נטיה אין מידת בני אדם וואס זיי קומען מתולדתם. און איז מסביר בזה אז דאס איז מער ניט ווי נטיות, אבער דאס איז ניט א זאך וואס איז מכריח, במילא איז דערפון פארשטאנדיק אז אויב די נטיה טויג ניט, איז אט דעמאלט אויב ער איז חושך שבטו, ווארום אויב ער וועט ווארטן ביז וואנעט ער וועט אים אויסלערנען, קען ער דערווייל אנטאן צרות זיך און צרות ארום זיך, איז צום אלעם ערשטן דארף זיין דער שבטו, און דורך דערויף דווקא איז טוט ער די גרעסטע טובה וואס ער קען טון דעם קינד, און דאך וואס ער האט אין דערויף התחייבות מיוחדה, וויבאלד אז דאס איז בנו, דארף ער זיך ניט רעכענען מיט די שוועריקייטן שבדבר. וואס על דרך זה איז פארשטאנדיק לויט ווי דער רמב ם איז דארטן מאריך, וכמוזכר לעיל, קרא למה היא סברה היא, מ'זעט עס אין מעשה בפועל אז א מענטשן ווערן געבארן מיט תכונות שונות, ביז אזוינע תכונות וואס זיי זיינען טובות מצד עצמם, טאקע ניט קיין טוב בשלימותו וויבאלד אז דאס איז מער ניט מצד טבע, און שכל קען מען זאגן קאפויער ביז וואנעט ער וועט טאן קאפויער דארף ער אויכעט מחנך זיין זיין שכל, און דערנאך איז דא אזוינע תכונות וואס זיי טויגן ניט, וואס אט דעמאלט ליגט א חוב קדוש, ואדרבה וואס מערער ער האט א שייכות אדער א רגש אדער על אחת כמה אן אהבה צו דעם קינד אדער צו דעם ערוואקסענעם, ליגט אויף אים א חוב קדוש און א דבר טוב וישר ער זאל אים באווארענען פון די עניינים וואס טויגן ניט. ניט קוקנדיק אויף דערויף וואס יענער שרייט אז דאס איז טבעי, און יענער שרייט אז ער וויל דאס, און יענער שרייט ער איז מסכים אויף די תוצאות וואס קען קומען דורך דערויף, אדער ער גלייבט ניט אז זיי וועלן קומען, וכו' וכו'. ווי מען זעט דאס אויכעט בפועל כמדובר לעיל א מעשה היא, אז ס'ווערן געבארן קינדער זעט מען גלייך נאך בצעירותם במעלליו יקר נער וואס פאר א תכונות ער האט, וואס ס'איז דא אזוינע קינדער וואס ווערן געבארן מאיזה סיבה שתהיה מיט תכונות טובות, כולל אויכעט טובות לעצמו, דערנאך איז דא קינדער וואס מאיזה סיבה שתהיה וואס גלייך ווי זיי ווערן געבארן האבן זיי תכונות וואס דארפן האבן א תיקון און וואס דארפן האבן א חינוך, ביז א חינוך אויב די תכונה ביי אים בתוקף הכי גדול דארף ער האבן א חינוך וואס איז פארבונדן מיט היפך פון חשך שבטו. און ווי מען זעט דאס אויכעט בפועל אז ס'איז דא קינדער וואס ווערן געבארן מיט א תכונה אז זיי ניט פאר קיין מענטשן געדאכט רייסן זיי די אייגענע האר פון קאפ אדער די נעגל אדער קלאפן זיך קאפ אן וואנט וכיוצא בזה. וואס אט דעמאלט האט דער וואס האט אן אמת'ן רגש צום קינד און וויל בטובתו האמיתית פון קינד, און וואס דערנאך וועט דער קינד אים אליין דאנקען דערפאר פארוואס ער האט גענוצט דעם שובט האט אים מונע געווען פון ניט לאזן אים רייסן די קאפ פון די האר פון קאפ, אדער רייסן די נעגל אדער קלאפן זיך קאפ אן וואנט וכיוצא בזה, וועט דער קינד אים דערנאך אפדאנקען מיט א תודה אמיתית, מיט אן אהבה אמיתית, עד סוף כל ימיו. ס'ווערט זיך אין דערויף די שאלה, ווי אזוי קען מען מכריח זיין, דער קינד איז שוין אויסגעוואקסן און מ'האט אים ניט מחנך געווען, אדער מאיזה סיבה שתהיה האט דער חינוך אויף אים ניט גע'פועל'ט און ער איז געבליבן אין אט דער תכונה, איז דער אייבערשטער תורת אמת און תורת חיים מבטיח אז ובחרת בחיים, ס'איז נאר דא אזא מין וואס אזא מין קינד אדער אזא מין ערוואקסענער וואס אים וועט עס אנקומען לייכטער אויף ניט רייסן זיך די האר פון קאפ, אדער אים וועט עס אנקומען שווערער, ס'איז אבער א זיכערע זאך אז וויבאלד אז דאס איז היפך פון בריאת האדם און היפך פון ונשמרתם לנפשותיכם וואס דאס איז א ציווי פון דעם אייבערשטן, איז א זיכערע זאך אז מען וועט עס אויספירן, אויב מ'וועט עס נאר אין דרוף זיך משתדל זיין, און וואס נאך מערער, מ'וועט האבן אין דרוף די תודה אמיתית ונפשית ותמידית פון דעם קינד אדער דעם ערוואקסענעם וואס מען האט אים אפגעוואוינט פון אט די רגילות'ן, אף על פי וואס ער טענה'ט, און דאס איז טאקע אזוי, אז ער איז געבארן געווארן מיט אזא מין תכונה בנפש, כמדובר לעיל, ווי מען זעט עס, ניט פאר קיין קינד געדאכט, ניט פאר קיין מענטשן געדאכט, בכמה וכמה מקרים. און די טענה וואס ער טענה'ט בעת מעשה איידער ער איז געקומען לידי הכרה, איז א זיכערע זאך אז סוף כל סוף וועט מען אים איבערצייגן, והראיה מ'זעט ביי אזוינע וואס מ'האט שוין איבערגעצייגט דעם קינד, איז דערנאך אז ער איז אויסגעוואקסן האט ער געדאנקט דערפאר, און דא א מילתא בסברא פארוואס ער דאנקט דערפאר.